Бу ай олай айдыр, къардашлар. Бусурманлар къазанагъан, амма мунафикълер буса шо бусурманланы артына къарап, къара, о тутма, тутмай, яда буса о бажарма, бажармай. Я булай, бизин Дагъыстандагъы затны айтайым, шо гьадисге гёре биринчи сёз не айта? Къадилер кёп болгъанлы, булар оразаны бир этмей дей. Оразаны къургъан кимдир бизге? Пайхаммар алейгьиссалам. Пайхаммар заманында бир болгъанмы? Сорав. Пайхаммар заманында савлай дюнья бир тута болгъанмы? Сорав. Сагьигь гьадислерде тутмай болгъан, къардашлар. Болмагъан, пайхаммар заманында болмагъан затны, гьали сиз бизден излесегиз, биз сизге айтып болмайбыз ёкъ затны. Ай бугюн бу сагьат бизде гёрюнсе, биз дюньяда гёрейик, тюпдегилеге тангала гёрюнежек. Бир болмай, къардашлар. Шону учун сизден тилев, къадилеге поддержка бираз. Не поддержка десегиз, оьзюнден айтмай, о атасындан къалгъан китап тюгюл чю. Пайхаммарны гьадиси шолай деп сиз бир-эки ерде айтсагъыз, шо бизге поддержка бола, бизге болагъан зат ёкъ. Онда тек о адам гюнагь къазанмажакъ да. Шо бар биргине бир. Курайб деп болгъан бир асгьаба, пайхаммардан сонг, алейгьиссалату вассалам заманында Мадинадагъы. Пайхаммарны зукъариси Абдулла, Аббас. Аббасны уланы Абдулла. Йиберген муну Шамгъа, Сириягъа. Сирияда Мадинаны арасында бир 2000 километр бармы экен? Примерно шолай. Мадина о якъда, а Шам бу якъда. То есть Мадинадагъы халкъ биринчилей гюн чыгъа, сонг булагъа гюн геле. Ну, разницасы бар да бираздан. Гелген бу Курайб Сириягъа. Сириягъа гелген заманда жума гюн гече, четверг гюн гече, муна тюнегюн четверг гюн. Гёре Курайб, онда болгъан Муавият асгьаба да, барысы да гёрген, четверг гюн гече затны гёрген, айны гёрген. Бар халкъ да гёрдю дей. Давай тутугъуз деп Муавият айтып, жума гюн ораза тутдукъ дей. Курайб айта. Айны башы бу. Айны ахырына ишлер де битип, Курайбны гете Мадинагъа. Мадинагъа гелген заманда Ибну Аббас сорай Курайбгъа: «Сиз къачан гёрдюгюз онда гюн, айны?» Бу айта: «Биз четверг гюн гече гёрдюк». «Ва, точно гёрдюгюзмю?» — дей. «Валлагь гёрдюк, мен де гёрдюм, Муавият да гёрдю, халкъ да гёрдю», — дей Курайб. «А сиз къачан гёрдюгюз?» Мадинадагъы халкъ гёрген, жума гюн гече гёрген. Бир гюн артда гёрген. О заманда Курайб айта: «Онда о Сириядагъы халкъ гёргенлик таманлыкъ этмейми? Давай бир гюн алда, четверг гюн гёрген чи де, артын бир гюн алда битиртейик», — дей. Ибну Аббас айта, Абдулла, пайхаммар зукъа: «Нет, тарыкъ тюгюл. Пайхаммар бизге буюргъан, гьар ерде оьзюню гёрген буса, гьариси оьзюнкюн тутажакъ», — деген. Муна пайхаммарны токъташгъан гьадиси. Бир болгъан, болмагъан. Савлай дюньягъа бир болмай, къардашлар. Шону сиз де англама тарыкъсыз, шону давно биз де англама тарыкъ, бар халкъ англама тарыкъ шону. Нет. Особенно охумагъанлар, особенно бизин сюймегенлер, охугъанланы сюймегенлер, ну, мунафикълер десек, Аллагь сакъласын, мунафикъ деп решение чыгъармайыкъ. Ну, чайнай, чайнай, чайнай халкъны, неге бир болмай, неге? Алла бир бола эди, Алла бир болмай, Алла просто связь ёкъ эди. Гьали бу сагьат Германияда, Америкада телефондан къарап турса, дюньяда не болагъан. Алла звонок этмек учун вокзалгъа барма тарыкъ болгъан. Айтыгъыз, уллулар, болгъанмы? Связь къайдан гелсе, Алла? Къырыйынгда тёбеде болгъан зат билмейсе, эки-уьч гюн гетмей туруп. Болгъан шолай заман. Просто Алла связь болмагъан, гьали буса дюньягъа къарап турасан. Эсинге геле, алдынгъылар бир болгъаны, болмагъан Алла. Алла да шолай болгъан.